KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Kapentorum Kra Presbyterian Secondary School balapanyai daga balang Presbyterian nakabanta ban ai yaki liu jingstart syaki kena ki basyong basa hakasnong pentorum Kra bar hakisnong ki bamarjan hakasingi palai jongga arfun riu tarik gubnai jemang arajar arfuar kalapli yaka jingrakhi ka bashispa arfusan snem nadu balaseng yakani ka school house nem shihajar praspa khandai punyo yakani ka school nadu balasdang lapnya hi daki missionary ka Welsh mission hadu usnem khat khandai spa saupuar balashim tino daga sub district tat hadu kini kisngi hapadang kani ka jingya lenti ka bashispa arfusan snem ka school kalale shibun kikam kibabhana ka bantaban pensan yaki kena haka jingstart bar haka akor ka buram hagani ka school gidan menta hadu arspa prapongut ki kena pule kata nadu ka class nursery hadu class 10 haga jing plia perda yakani ka jing rakhe la sakhi lang dau MLA jongka pentor umkra constituency uba Alexander L Heck uba lalong ku mukongsan u MDC kamau khar pentor umkra constituency uba pensngan NCM u secretary jongka tanat pule puthi ka sarkar jilla uba R Raptham ka district school education officer ka kong M Lengwa ki pastor bat ki temen basan ki nong hikai ki khna school bat ki weide ki bala shakhot sngoba uba AL Hek ko mukong san hakani ka sngi ula play pai ba ya ka kamra ka bathmai jong school bat ya ka yengsa jong chokidar kedin ko ni kanung ki bakram ki kam jong me atran ki jingut jong me ki bajliu ha kai ba ho tu bin ai ke jingu namatani ten kalong kaman ulai ha ukres jisu shakhi tu blai ku ye bule na khti jong. First of all, I express my deep sense of thankfulness and gratitude to God for showering His blessing upon us. On behalf of our students and faculty, it is a great honor and pleasure to welcome each one of you to the inaugural function of the Squashby Centennial celebration of the school and the inauguration of the newly constructed school building. Thank you for joining us this morning. Your presence here is not only a joyous celebration of the occasion, but it is an expression of your interest on education. Congratulations, kita set dan bertahan di Mentoyo School. Congratulations, Dr. na school ni kai pada baru di bahasa Pasungan kita sir aku bagi baru kali asli bergerak dari siswa dan siang school ini pada aku kata tulisan mereka juga degree dan siswa ini juga dalam school. Pastor ng ilang pagpanyay kiniga singalan ng Esther kinong ikman kinong MLA indisi jumi kini konsulsi gue ipap ki ba syakot sibha sa kini jiraki tispe kini jiraki
ai ko play fi baro ka tan ka chen tam try to Jesus Christ e ko kada ka ting play ye ka ni tira ki ki ting da chispa arkansas na juga di school na polai ye ka ni ka badu ka balo ka kubo ro pa trong ka ting kaman ku play ku ku Bau jisu ulai beratur ku berdekat batnya, anilong kumbi kumbilong. Baru ini mengaji bahan, kaji sabun, kaji berdekat kaji mampu. Apa syom kami? Dapat dari sini sukuman bagi yang happy berat. Bagaimana ayat ban? Kayak bapau syabah. Reflect ini bano yang jinglong gospel. Tadi kesini saya masih dapat kemana? Ada bagi orang selebriti parti. Ajaran dia Islam yang ajaran dia juga tidak sesuai advancement. I don't think about behind the success of a man, there is a woman. Not only behind the success of our today's celebration, there is a very effective president of the Valley Committee, that is Pastor Sophia. The school teachers, the head teachers, the parents, the students, they are behind the success of our program today. I will come down and happy for it. If I the show of it not now they have to buy the showography of it not if I will get a real display of it not Adisha President of all, then you not on show not like I told Kau kumra berisi betalan berkebalan syakmat. Naglain kita kumkusan. Ayah sekolah membati berdepan berjus nunggu. Ya baru kibran oksingan nagbenta bantin pentiu syakran iran ikan school kumbalan benta. Nadu ke Wealth Missions, ki missionaries, ke distrik maupun kabaran presbyterian maupun kabaran presbyterian pentor kumra. Managing committee kapher kumjuro ikmiti pa inong ikan ikana school barok ka school dalam tumni to bakarang nisnuto day namar kajing preston yang ikirut mepatensil jombaro berenta kaya yang dispa absolutkan juga ke school nagrejungan memberi sibun dia ke bordannya nasusu tangga di doa Jisu eu boleh berdebat kueli umbang, komensen jona, dokter buyu rain amar di batu barokai. Show nak ikut, naik ikut bawa ke Hindu mai, kau boleh ikut buyu pi, ikhna school kinongi kai, head teachers, ikmi ikman, kau community committee, president, kau boleh ikut ku nangai isi menurut apa pi, apa dia cakap ni dari school nangai cakap. Barkum juru pada negara kita jumpi. Ada usaha untuk mengumpuli negara kita yang jubili. Ada pembentuk dia kan. Tanong berjawab pilihan baru. Masuk ke school dan saduan di sport activities yang berada September Oktober. Kalau si bentang untuk negara kita yang jubili jumpi. Nah kalian juga nganai sangat tinggal. Nabi Finance Commission, kontak dan dosnya agar akui apa. Bagian kali mas dengan benda suapan sedang disport Inggris kopi yang kira-kira di dunia. Aku baru mengira kalang ni guest of honor ni. Berong MDC jong kali ke mokat pentrokra konsulsi iba pensiunan SIM. Aku baru jadi pastors kira teman masan baru. Kebetulan kalang bani hangi teman jet tengiru dulu. Kuberu jadi XMDC bah dorang kalang bani baban bali bahari besar. Bali pi baru kilometer lomba ihak kibare baru bedolang daga benda ini ke jingraki jaga tingdam ke Kuaspi Centennial Celebration jauh ke school Pertolongan Presbyterian Secondary School Kunjuru ya gitu ki alumni ki kena school ki berem ki belapuli yang di school
Wabun ba kina school ki bare ko lami dan di school. La don di position fair do medinya enti ke jongki. Pada ini itu ada position ke jongki ila longu di assets. Nak benda ke tenang sana juga society ke jongki. Tinggal budai sistem belum lagi baru dari media luar berdasarkan lang bagi kepada electronics media, print media berdasarkan lang bagi Kepala ban confirm ini kubur ini tidak sesuatu sistem yang diskul yang kebanyakan baru nilai sekitar hari ini. Ada congratulations tu yang ini building di Bangla inaugurate kita kesini yang jimple yang ini ke centenary ada juga baru yang di jimple baru yang kebanyakan lupa mana yang chairman ini kalau set way mau baik di sini. Jadi ini baru kalau belum berkiblat urung. Dai dan interest of baru, dai dan interest of the way angul. Jadi collective responsibility. Kalau mami baru ang trailer dan pada penbiar penolong kumengyui kumakalong kita. Kalau concern ketinggi berjumi di berdalam education doesn't mean only literary or academic. Jadi education berjumi kedai create the assets. Hati dia dikenal sebagai berjumi, not to create the liabilities. Kemudian dia berorang create the liabilities kejengi menjoki. Nomor baik education, kalau orang menek dari tengah academic dari literary, hendak kederu the body, mind and soul. The body when orang dikenal sebagai berjumi, dia belong very all the time physical fitness. Dia belong fit bahagia mereka faham kejofi. Dia belong the mind, belong the start impli kejofi. Namda jadi bendong ke sur, bendong ki kor ki bertiup lagi, ki kor ki berdakor, ki bendong ki aset hak imlan kesalan ke jumi. Jadi nanti kedau orang bagi dia bendong ki kena ki bertiup lagi. Ki bala bandi bukan lagi mi ki pa akan ki bor, gila juga ki kor tang ke benda yang academic. Iklan lo bersut pada di, jika cuma kita bukan kejauhi, bagi kuat kita belum ikut, kita bercukup lagi. Kita kata kalau konsen bahawa agar education kita memandang di bor, the modern education, kita menginjak, bagi mereka mengorak di kuat, kita bercukup lagi. Bunba, yang orang ini kita sekolah kita kuliah kejauhi, berkam kami kita mengikai kejauhi, kita belum di architect, kita di balong kita produce di human resources. Korang berpeluang ini, yang lama itu berpeluang juga emang kesalahan. Abang ni ay boarding, ya ay ketiga inculcate, ya ketiga education dan kita nak sekolah berjumpa. Jadi berdon ketiga career driven kepada usaha. Mentah not only the degree of the certification, kampala yang ikut berjumpa berai education. Ini kan berai yang career driven. The career ayu bagi orang yang ada kelas, mungkin yo yang kata guidance, kata jing batai itu biang jing menjoki, jadi dia ada di joki, ada education joki, ada emang masalah joki. Jangan mensiun dari kebor, kata bor bang yongkan dari bakal dari suatu negara batai itu, yang baru kamu bagi batai bertang dari kebangin dari batai. Baik itu di founding father. The founding father kebawan nantai nepor riset ni, nanti dari mini mo, macam kita dari mini, riset. Dari benda ini basispa arusur sedang mencuba, kita ke founding father nantai nepor riset ni, kita warna yang syarat, keberapa hang ni apa betul betul konstitusi. Yang kebawan dari Jimmy juga ke school, itu I scholarship. Yang bukan bagi sekolah, kalau baju ayah ke basic school mentala bukan Islam, kalau ayah ke Umtro Presbyterian School lah bukan Islam, kalau ayah ke Longshap Darbar Shong lah bukan Islam, kalau ayah yang di Nongkosong Darbar Shong lah bukan Islam, bermenda genteng jadi tahu juga, itu memang pasal hosti lamuri. Bangkuai dua dari kelas sekri yang ni ke balang hati ke jaga. Jangan jangan jom ketika skim kebangan buat terpang kebangan air laipo aja si stem dan kita baru ke ini school
Dengan air ya kali ke school, kali ke Balang Presbyterian School Putor Umkra, like all the system nak berda to be managed student, kau kia award atau jengkam joki kemudian ausam, kali ke scheme kebam mereka berapa dari MLA ni, DC kebawan baik nak yang sistem ke family.